Pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video. Možete da lajkujete, da zapratite kanal i možete da se učlanite u kanal Neki King. Danas ću pokušati da zamenim polomljene dizne sprejere, kako već, na traktorskoj prskalici. Ovo sam ja vezivao kako bi mogao da završim posao, da isprskam njivu pre nego što sam kupio nove dizne. Ovdje je polomljen nosač na ovoj dizni i sada to moram da zamenim. Pokušat ću prvo da skinem ovu diznu sa cevi i onda odozgo ima šraf i matica koja drži kompletnu diznu za cev. Ujedno i cev. I evo, skinuo sam je. Dizna izgleda dobro. Evo i nova. Samo što je druga boja, mislim da su iste. Evo kako to izgleda. Ovdje stavljam malo tootnu mast na gumicu kako bi ostala sveža. I hajde da vidimo kako će da se namesti sad ova dizna. Da li se sve uklapa. Vraćam šrafove na mesto. Ali vidim da prvo moram da zašrafim nosač dizne za ovaj štap prskalice, tako da moram da skinem ovaj šraf i da skinem ovaj polomljeni deo od nosača, pa onda da stavim novi nosač, da ga zategnem i onda da zašrafim i diznu. Evo ga novi nosač, sad ću da stavim tu šraf. To sam namestio, ali nisam hteo da zatežem šraf kompletno, jer da bude labavo da bi moglo lepo da nalegne dizna unutra u cevi i gumica. I onda kad sve to zategnem, posle toga ću da zategnem i gore šraf koji nosi sve. I onda će, ja mislim, da bude sve ok. Sada, kada je sve to namešteno, zategnuto, lepo se sve uklopilo. Evo da vidimo dizna kako je. Ima tu i rešetku sito da ne bi zapušila tokom prskanja. Prilikom nameštanja podesimo i sprejer kako će da ide mlaznica. Zategnemo i to je to. Ukoliko vam se video dopao, like, zapratite kanal i vidimo se u sljedećem videoklipu. Pozdrav!